minungsi yam jauba thongzal yam na heiba adugumba mapu ni Allah se adugumba mapu dunani aikhoi puna mokpu sembiri ba aikhoi bu yokpi thakpi daga thambiri basi maliki yawmiddin aduwa ahum suba akoi gi wahi pareng sida ahum suba verse sida Allah taala na hairi basi ar-rahmanir rahim ani subani ahum suba maliki yawmiddin tabang miyoy begi punsi si loy banai tabang miyoy batan na tipot khuding maki magi punsi amal leigani masigi punsi du kharna hena sangba khare hena koi tenba madugi leiraba matungda nongmadi suksoi soidana adugumba korau numit amadi suksoi soida lakadori bani pirthibi punama asi kaira toiraga anouba yawolama ekhoi gi taibang palgi punsi si nattaba atopa punsi amadi suksoi soidana lakani haibase islam bu thajariba Allah da thajariba mipum khudimana thajariba dugum polamani madu losil halaba matungda mapu mahaki mamang da amuk lepuraga tabang miyoy begi matam khara mapu na pina biriba punsi duda mana tawjakhiba pot puna ma afabagi su fatabagi su madugi fall si nong sung soi soi jana uruga doriba madugi pungja do madugi numit ado maduda madugi warep ama lawga doriba hariba numit aduda mahana warep law doriba haiga doriba ate kanagi sunate judgment si mahakagi oigani hariba numit asida mana haiba madugi miyoy bena tawraiba pot khudimak afafata punamak asi madugi wayel bichar tawgudoriba wayel tharakadoriba amasung madugi achumba bichar ama madu laugadoriba mayamda khanghallaaga nangna madu phangiba pot adu ategi nate nangna madu tawkhibagi damaktani nangna afaba tawbagi damakta ngase ai nangwanda siga afaba folje pinarabani nangna phattaba tawnabagi damak tawrukpagi damakta madugi phattaba dugi witness punamak aina loina khomjil tasilaga thambabani ngasidi nang aigi mangda leplaraba mikup sidadi nangna tawkhiba punam ado pungpham go konana mafam matam go konana nangna tawkhiba punam ado ngasi inongon uhalle uraba matung nang ngasi phangiba dugumba dandi ase nangna phattaba tawbudugi nangi naraligi oina phangjaba posak amane na haige doriba miyoiba punamak asigi wayel gadoriba dugumba numit aduda masida wayel tawgadoriba wafam ama haige dorisa ate kanama leiraroi hai singba punamaksu mahaki wayel du tagadoribani bangal sakti leiba punamaksu ningthau oigera minai oigera mipung khuding mangna mahaki wayel dugi matungina phangjagadoriba numit ase masigi numit asigi mapusi mahaka oigani maliki yawmiddin korau numit adu gi mapu wayel bichara dugi mapu se ate kanana su oiba ngamoi madugi judgment madugi warep ase mapu mahakhana lepkani adugi matungina mahaki makhada leigadoriba adugumba farishta sing madugi sarga gi dut sing aduna mahangna pirakpa yathangdugi matungina mahak miyoiba punamakpu afabagi mafamda puraga thambiba ma phattabagi mafamda puraga langthakhiba ma tawgadoribani madugi numit adugi mapusi Allah khaktani sini hariba sura sigi ayat asida Allah taala na pallibasi tabang miyoiba punamakpu sembir aba universe asibu sembir aba mapu yokpi thakpi basu tawriba akhoi gi karigumba pot among foba taibang palsi hingbada changada pot khuding magsi yamna leibada miyoibana mamal leitraba madugi mamal lepa yada bapot khara akhoi da piraga thaknaba ising oigera ningsa sor hombada changiba nungsitpu oigera pot khuding magsi akhoi da yamna hongna mamal lama piraga leiruba natana mapu mahakakna pirabira hinga aba akhoi se adugi matungda so amuka thawzal da khoi da thawzal punamak se phana yamna pap to butara ju khudak khudak te khoi da dandi pina bibegi mohutta matam ma ngairaga thambiram ba khudak khudak ta ina pap ama tawrure haiduna huralure haiduna khudak khudak da dandi ji mapu mana pibidraba mioi basi laluba tawraga su magi madugi laluba phana yamna laluba taraga su laluriba dugi madugi pap tugi changjarak pataraga khudak khudak da kokpiraga tawkhriba punama adu kokpi bagi ikhoi da khudong chaba si hanna pibiraba madugi khudong chaba du pibi bagi tha amasu oiribani hojiki ko ramzan gi roza gi tha sidasu adugo lona hayeng ikhoi da su wafam amasu mapu mana haire nakoi yamna lam henba ka henbadi tawgunu maramdi noi fana yamna maduda udre matagum natragana hay singe matagum pangal kalle matagum natraga nangonda nangi apamba nangi wakhalgi apamba nangi indrigi apamba da ngahang apamba ngahang nungaibada nang na tawraga sum leibasi nang khak tawgunu madugi dugi punsi du loiba nai ge dawribani amasung nang na tawruba punama adugi
ꯐꯣꯜꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯑꯌꯥꯠꯇ ꯏꯌꯥꯀ ꯅꯑꯕꯨꯗꯨ ꯋ ꯏꯌꯥꯀ ꯅꯁꯇഈꯟ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯕꯣꯌꯦꯜ ꯕꯤꯆꯥꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯏꯌꯥꯀ ꯅꯑꯕꯨꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃ ꯂꯥꯠꯆꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯖꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯨꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒ ꯏꯌꯥꯀ ꯅꯑꯕꯨꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋ ꯏꯌꯥꯀ ꯅꯑꯕꯨꯗꯨ ꯋ ꯏꯌꯥꯀ ꯅꯁꯇഈꯟ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯕꯨ ꯂꯥꯠꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯒꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯕꯤꯈꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯂꯒ ꯑꯩ ꯅꯤꯕ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯒꯤꯗ ꯑꯩ ꯅꯤꯖꯔꯒꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯅꯤꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯂꯥꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯔꯨꯒꯗꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯌꯥꯀ ꯅꯑꯕꯨꯗꯨ ꯋ ꯏꯌꯥꯀ ꯅꯁꯇഈꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯔꯥꯊꯅꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ इहदिना सिरातल मुस्तकीम ताइबंग मियोइबसिदी अवुबतबु पाम्बा अमसुन थानबा नायररोइदब पेनाइदब वखल अमदा दुम लेइबनिना पक्जाता चानिंगबा पंहिंते हिंगिंगबगी वखलजे हेक लाक्तबदि नते लाई अदु ओइरगदि अइना दे खंगब ngamद्रबा अचुम्बना करिनो अरानबना करिनो से अइना खंगब ngamद्रबनिना मपुना हांगना अइगे थमोइबु हांगतोकपिरगा अचुम्बा लंबीदा मदुगी ओइबा अखोइगी यामना अकुल अतोंग लेइतबा मदुगी अखोइगी इखोइ खोइबा अमसुंग मदुगी ओइबा इचुम चुम्बा लंबी नत्तबा अदुगी दगी अखोइबु लापना थंबीरगा चुमद्रिंग चुम्बा दुगुम लंबी रोमदा इबु पुबियु हाइबदुनी इहदिना सिरातल मुस्तकीम नंगना चुम्बा लंबीदा पुबीबा तारगदी ताइबंग मियोइबसि मखल मथेल लैबनिना लमांगना खिबा दुगुम मीगी लंबी दुता तदे आइबु चलहनबिरनु लोइना लोइनना मपु मसक खंगदना अतोप मपु नत्तबदा मपु निकायना थाजरगा लैखिबा अदुगुम लमांगनरबा ताइबंग मियोइबसिंगी मरक्तगी मपु मसक खंगदबसिंगदो मखोइना चटखिबा लंबी दु खक्तदे अखोइबु चलहनबिरनु अइबु चलहनबिबा तारगदी नंगना थौजान बिखरबा नंगना नुंसी बिखरबा अदुगुम ताइबंग मियोइबगी फुरुपतो अदुगी फुरुपतुदा अइबु चलहनबिरगा अचुम्बा लंबी चुमद्रिंग चुम्बा लंबीदा अइबु पुने पिबियु हाइबदुनी महांगना अमुका अखोइगी मसिदा मपुदा निजरिबा हाइजरिबसि अदुना तौबंगम मपु अल्लाह बु अखोइना यारबा मतुंगदा महाक की ममांगदा अमुक्तंगदि लेपुरनी हाइरबा थौजालना पिक थल्लबा मपुदुगी दगी अखोइ निद्रगदि अते कनादगी जे अखोइ निफम लैते लोइनना मियोइबसिदि अदुम लांदंगमदबा दुगुम जीव अम ओइबनिना लालुबा तारगसु मंगोंदा मागी थमोइदा अमुका खंथरकपा मिकुप्तदि अल्लाह नहांगना अइबु चानबिदुना अल्लाह नहांगना अइबु चानबिदुना मसिगी मतिक मगुलसी अइगोंदा पिनबियु अदुगा नहाककी थौजालना अइबु हिंगनबियु हाइबगी मांगोंदा अखोइना निजरिबनी हारिबा सूरा असि कोई चैप्टर असि अहान बनी चैप्टर चामगा तरा मरीदुगी मनुंगदगी अहान बा चैप्टर दिंग असिगिसि मसिगिसि अदुके मतिक मतिक मगुल लेरबा अमसुंग मसि तोइना सोननबगी दमक्तनी अखोइना मतम मंगागी सोलिबा अखोइगी नमाज गी थौरम मसि पांगथोकपा मतमदा तांकक खुदिंगमक्ता नमाज असि तांकक अनि अनि न साबना खुजिंग ओइरगा अखोइगी अमुक लेपम्बा अखो अनिरक लेपगा अखोइगी खुलेप अमक अमुक कुल्लगा मपुगी मनाक्ता चंगजबा मसिगी तांकक अमममदा नमाज गी कोई तांकक अमममदा अदुम कुरान गी आयात खरा कुरान गी भर्स खरा सोनबग लोइनना हारिबा सूरा से अदुम सोनदबा याद्रबा अदुना नमाज से अखोइना करिगुंबा रकात अनि हाइबा तारे तांकक अनि करिगुंबा मपुंग ओइना सोनबा तारगदी सूरा फातिहा अनि रक सोनगदौरिबनी नमाज मतम मंगा सिदा यामद्रबदा रकात खोइगी पंदुप तांकक नाइना नाइना सोलिबसिदा अखोइ यामद्रबदा
tarara kullak adum sonliba adugumba masigi chapter amani matik magul yam chawba masida mapu da haijabagi khudong chaba leiriba mapu masak khangbagi khoida makeup thogalliba adugumba aya taret na saba ku chapter si aikoigi matik magul yam na leiriba pot amani masida quran masamak ta su hairiba sura sigi matang da sumaina hai aikoigi chapter number tram nga subagi surah hijr da ayat number 43 walaqad atayna sab'an minal masani wal qur'anil azim haibadi nakhoida ina piri basi qur'an ju pire qur'an gi manung de yauri ba surah fatiha si masigi si qur'an pire haibadu de yaw khra basu magi matik magul duna khara atop badagi khari hen ba du gumba chapter am oi banina atamna na mahake maming pallaga koigi verse tare na pullaga sari ba surah fatiha du su na khoida ina pira bani quran su pira bani kaina allah taala na khoida masigi mating magul se khoida hairi masi aduki mating magul leiba masigi son bada kanaba thamoi mikap thogan ba amasung masi toina son bagi matung ina meoi basi achum bagi lambi da lakjana ba changjana bagi adugumba khudong chama allah taala na khoida pina bigi dori ba adugumba surah amani aduna su toina masigi si khoina namaz matam amada hanna solo haibagi khoida yathang pibi bagi matung ina khoina pangtok nari bani adugo loinana taseng namakti taibang miyoi bena quran bu phangjaba kanda harau kiba mapu mahangna matik magul mahaki matik magul bo thagatliba mana ya khraba sing ka hairi base masi matik magul se khoina khanglak ka dori si quran sigi maram degi khoina khanglak ka dori bani quran bu phangjaba haibasi khoina allah taala ina pina biri bo khudol singi malung degi khwaiding jawbo khudol amani haiduna khoi musalman singna thajanariba adugumba thajarol amani aduna masigi surah si aduki matik magul lei amasung masigi sonaba kanaba si mapan thonggi oina kanaba loina na mioi bigi thamoi gi atma gi mikap thokan bagi maram mamu oiriba ado khwaidagi maru oiribadi masigi toina solakpana mapu khakpu ningjaba allah khaki mateng nijaba atopa migi mamang de khut tingthokning bagi masagi apamba polo oidaba khuding maksi mapu mahaki manakta changjaraga awada pa khuding musa imongondagi nigani aduga charangna puna makse thadorak dori base masi surah si masi kedorak pana son bana toina son bana meoi bege thamoi si mikap tholak padegi nunggi oiba pangal amadi sungsoi soina lak dori pol amani meoi bege thamoi gi oiba nunggi oiba pangal si lakraba matung dadi thauna du lakraba matung dadi meoi basi tauge haba puna mu loina torak dori bani afaba khuding masi tauge haba gi thauna am lakani saba thakpa thadu aga afaba dabu tawningba amukna mioi base amanabu pangcha ta saraga fattaboromda dum khong yam thangjilliba dugumba mi am group ama aduga kalup amanabu taibang mioi basi saba thakpa thaduaga mioi begi allah gi manakta mapu gi manakta changjaraga madugi atma gi oiba machinjak si lauraga mioi besina mapu gi manakta nang koi naksinjaraga mangonda nungaiba ma phorokpa adugumba gi tanja ama adugi tanja du lauba mioi ba khara ama mioi khara mano pakcha da saraga dum ngasagi adum yamna suri si yam san na ba yamna tali ba si yamna san na ba yam nungai ne ba yamna nungai thokna bagi wakhal loni hingbagi kogi mioi khara amasu leita badine te lei madu punama adugi duga yengna bada mapugi manata naksin jahuri ba miduna di hayeng siraba matung dadi hena mai pak ka dori bani adugumbagi khudong chaba si masigi surah asida yauriba ai khoida tambiri ba adugumba surah amani masigi surah je khoi tone sonba loinana maroina akhoigi masida yauriba dua si khoina hek palakpa matamda achumba lambi du mapu nangna ikhoida pinabiu haibase wakhalda puning ikoi changna thamoi tingna mapugi manakta changjaraga masi nije basi tangai padaba khara lai aduna ikoi masigi surah sigi kanabasi ikoi punamuk phamingnaba adugo loinana mapu se kadai foba thagat pada matik chari bano adugo loinana mapu mahak si ikhoida kadai foba ikoi bu thaujan biri bano ka haibase masi khuding ma si surah sida ikoina adum uba phangani aduna ikoi punamakpu surah sigi matik magul asi ikoida phangan biba masung madugi mangal adu uba ngambagi ikoida thauna masu pangal adu allah taala ne ikoida pinabibu oisanu haibaduni makha taba mu ato surah gi du ko namuka akoi khudong chabada dum mayamda dum phangan nabai ko hotnage ngasi gi oinadi surah fatiha gi samlap wari du ngasi mayam gi mangda thamjeki bo phamasini